Oke, ketemu lagi dengan gua, Billy dari Naviri, dan kali ini ya gua ingin ngebahas salah satu pedal slash head amp yang lagi luar biasa hot banget di Naviri, yaitu adalah Blackstar M2. Nah, bagi kalian nggak tahu ya, Blackstar adalah brand yang terkenal banget dalam memproduksi berbagai macam ampli yang luar biasa oke banget ya, sangat terkenal di kalangan para gitaris metal. Tetapi ya, Blackstar juga ada memproduksi berbagai macam pedal. Nah, di kesempatan kali ini ya, Blackstar dengan bagian Depth-nya ada memproduksi 3 pedal dengan kualitas yang luar biasa banget, dan beberapa dari pedal tersebut bahkan sampai memenangkan award, yaitu adalah M1, M2, dan M3 ya. Kalau M1 dia bentuknya lebih kecil ya dan lebih didesain hanya sebagai M-SIM biasa. Kalau yang M3 dia merepresentasikan sebagai eksperimental dalam head M simulation-nya. Nah, kalau yang M2 yang kali kita bahas, ini adalah percampuran ya kombinasi antara head amp analog dengan multi effects yang luar biasa banget. Jika kalian melihat bentuk dari pedal ini seolah-olah mungkin kalian berpikir kayak, "Oh, ini hanyalah multi effect digital." Ya, itu salah besar ya. Jadi, ini meskipun kelihatannya seperti pedal, tetapi ini memang adalah genuine head amplifier ya. Jadi kalian sudah bisa bayangkan bahwa sound yang dihasilkan oleh pedal ini ya, itu lebih mengarah analog dan bukan digital ya. Jadi jika kalian mengekspektasi, wah ini pasti suaranya bakal tebel banget, ada angin, ya kalian bisa berekspektasi seperti itu dan hasilnya akan sesuai dengan apa yang kalian bayangkan. Nah, jika kita lihat di bagian input dan output yang tersedia di Blackstar Amped 2 ini ya, kalian bisa melihat ada bagian untuk soket input, output, FX loop, send return, dan juga di bagian sampingnya yang menurut gue ini cukup menarik yaitu adalah di sini ada soket untuk USB Type-C, ada soket untuk line out phones dan untuk balance. Nah, tapi jika kalian lihat ya, jika kalian menggunakan salah satu dari soket tersebut, kalian bisa langsung mengaktifkan salah satu fitur dari Blackstar ini, yaitu adalah Cap Rig System. Dengan Cap Rig System ini, kalian bisa menggunakan cap simulator atau kabinet simulator dengan kualitas yang luar biasa banget dari Blackstar. Di sampingnya lagi kalian bisa melihat di sini ada fan ya, ada fan kecil, jadi tujuannya adalah supaya tidak overheat. Dan di sampingnya lagi ada untuk bagian MIDI, dan untuk soket di bawahnya lagi ini adalah speaker output yang memang didesain supaya kalian bisa menggunakan head amp ini digabungkan atau dikombinasikan dengan kabinet eksternal ya. Dan di sini ada dua soket pilihan. Yang pertama adalah untuk 8 ohm dan yang kedua adalah untuk 16 ohm. Dan di sampingnya lagi di sini ada external power supply socket. Jadi dengan menggunakan external power supply socket ini kalian bisa memberikan power ya. Jadi kalian juga bisa menggunakan dua pedal yang berbeda tapi tanpa menggunakan power supply yang kalian mesti beli secara terpisah. Dengan kata lain, M2 ini juga bisa berfungsi sebagai power supply untuk dua pedal ya, batasnya dua pedal sekali lagi. Dan di sampingnya lagi ini ada soket untuk power supply-nya dari M2 ini. Nah, seperti yang gue bilang ya, ini memang adalah head amp digabung dengan multi effects. Jadi, secara normalnya memang ini adalah head amp analog seperti yang kalian sudah tahu. Tapi ditambah lagi dengan berbagai macam efek yang sifatnya juga sama-sama analog juga. Jadi, kualitasnya udah mantep banget. Nah, sekarang kalau gue bahas dengan singkat ya. Pertama-tama jika kalian melihat di bagian yang sisi kanan atas ini adalah untuk pengontrolan bagian sisi power amp. Jadi kalau kalian lihat di bagian sampingnya sini ada tulisan untuk response, di mana ini untuk merepresentasikan tube response apa yang kalian mau ya secara simulasi loh. Ini bukan benar-benar tube banget, tetapi luar biasanya adalah ini bisa mengikuti visualisasi dari tube response yang benar-benar luar biasa, mirip banget. Jadi, di bagian yang pertama kalian bisa mendapatkan ada pilihannya itu untuk yang model EL84, model EL34 dan model 6L6 dan masing-masing mendapatkan karakteristik yang luar biasa berbeda satu sama dengan yang lainnya. Untuk di sisi kanannya itu adalah di bagian powernya. Jadi jika kalian menggunakan ya kabinet secara eksternal, kalian bisa mengontrol seberapa power yang kalian perlukan. Ada 1 watt ya, ideal banget untuk kalian ingin bermain di kamar untuk latihan secara personal. Ada 20 watt, dan jika kalian ingin manggung untuk live performance di hall yang besar, kalian bisa menggunakan sampai 100 watt ya. Nah, seperti namanya ya, ini kan memang adalah amplifier. Dengan kata lain, kalian bisa mengontrol ada 3 band EQ-nya, yaitu untuk mengontrol bass, mid, treble,
disertai dengan untuk mengontrol gain dan master volume. Dan yang uniknya lagi adalah Blackstar M2 ini menyediakan ada 3 model amplifier ya, dan ini mengikuti amplifier-amplifier terkenal. Pertama adalah model US, di mana ini menurut gua seperti merepresentasikan ampli Fender. Jadi sound clean-nya luar biasa banget. Yang kedua adalah UK, itu menurut gua seperti merepresentasikan Vox, jadi kalian bisa mendapatkan sound yang luar biasa British banget. Dan yang ketiga adalah klasik, dan ini merepresentasikan amplifier Blackstar yang paling terkenal dan memenangkan award, yaitu adalah One Series. Jika kita bicara untuk bagian dari multi efeknya, pertama-tama yang kalian harus tahu adalah Amped 2 ini memiliki 5 foot switch, yang ini dimana merepresentasikan efek mana yang ingin kalian aktifkan atau kalian matikan. Nah, di sini ada drive, mode, delay, reverb, dan tap tempo. Nah, sekarang kalau kita mulai dari drive ya, pertama-tama drive ini kalian bisa mendapatkan ada 3 model yang berbeda, yaitu adalah boost ya, di mana boost ini lebih mengarah seperti clean boost, ada drive ya, kalian sudah tahu lah overdrive gitu ya. Dan terakhir adalah untuk fast, dan ketiganya memiliki representasi yang berbeda, tapi kalian juga bisa mengatur semuanya dengan menggunakan 3 knob di atas ini. Untuk di bagian modulasi, kalian juga mendapatkan ada 3 model yang berbeda lagi, yaitu adalah untuk chorus atau flanger, phaser, dan tremolo. Dan seperti biasa, kalian bisa mengatur semua parameternya dengan menggunakan 3 knob yang ada di bagian modulasi. Untuk delay, juga ada 3 model lagi, yaitu adalah linear atau digital, analog, dan shimmer. Dan tentunya kalian bisa mengontrol dengan menggunakan 3 knobnya lagi yang ada di bagian delay. Dan untuk reverb, total knobnya cuma ada 2. Tetapi kalian tetap mendapatkan ada 3 model lagi yang berbeda. Ada model hall, ada model spring, dan plate. Nah, tap tempo ini ya, ini adalah switch yang menurut gua luar biasa unik banget. Jadi, dia memiliki fungsi yang sama seperti tap tempo pada umumnya. Tetapi, jika kalian menginjak tap tempo itu dengan salah satu dari pedal lainnya, dia akan memberikan fungsi atau efek yang berbeda pada setiap dari pedal tersebut. Nah, kita masuk ke dalam bagian quick sound test, dan sebelum gue mulai ya, gue akan kayak nge-showcase dulu untuk model tube response-nya ya. Jadi di sini ada 3, ada L84, L34, dan 6L6 ya. Ini adalah contoh sound-nya. Dimulai dari L84. EL34. 6L6. Oke. Nah, tetapi untuk membuat semua suaranya jadi lebih balance ya, untuk di tes kali ini gue hanya akan menggunakan satu tube response saja, yaitu adalah EL84 sebagai patokannya.
Nah, jadi tadi kalian udah mendengar contoh quick sound-nya dari Blackstar M2 ya. Jadi bisa dibilang dari segi kualitinya itu udah luar biasa banget, kalian udah nggak usah ragukan lagi. Tapi ya, gue ingin kalian untuk memikirkan dari segi praktikalnya dari Blackstar Amped ini ya. Jadi kalian bayangin, setiap kali kalau kalian lagi mau live performance, kalian tuh udah nggak usah tuh namanya kayak bawa-bawa head amp yang bentuknya gede kayak begitu kemana-mana sampai bawahnya udah kayak susah banget. Kalian cukup menggunakan Blackstar Amped ini, kalian tinggal taruh di pedalboard kalian dan voila, kalian langsung mendapatkan sound dengan kualitas analog ya, selayaknya seperti kalian sedang menggunakan head amp. Ya karena memang ini memang adalah head amp begitu kan. Dan ditambah lagi ini sudah sepaket dengan berbagai macam efek-efek yang sifatnya juga analog. Gua rasa ini udah benar-benar no-brainer banget ya bagi kalian yang pada saat ini hanya memiliki budget di bawah 10 juta, tapi kalian ingin mendapatkan dengan sound yang luar biasa, Blackstar M2 ini adalah solusinya. Karena pada saat video ini dibuat ya, harga dari Blackstar M2 ini ada di 8.680.000, nggak nyampe 9 juta malahan ya. Jadi benar-benar luar biasa gila banget. Nah, Blackstar M2 ini ya ready dan tersedia di navirigitar.com.